Okay, dati ko rin mga kasin, dati problem of the day nga intay ababalang dati kasin, ababalain. So nga alis to lang nga balakadan siguro dito eh. Ayan, denggan na yun mga kasin, dati problem of the day nga intayo balakadan, madamdama. Kalpasan tayo nga manggigan, dati surat na. Dati problema dito, di awang gasgasat na. Rumor lang ro ti birthday na, hindi na pa'y matayaan. Ayan. Problem of the day ni Twinkle iti Middle East. Dear cousin, kumablawak man pailaeng iti naimbag nga orasyo dita Pilipinas, ang ronaan na dita studio. Kaya nangyari amin nga agbibuya. Kada ito'y nakapinpintas launay a programa yo. May sak a domestic helper dito'y Middle East kasin. Awan pa'y ti asawak. Ngem adanobyok nga inbatik dita Pilipinas. Ngem kadagito'y ket makunak nga complicated ti relasyon mi. Taman mano kami laeng nga agchat or nag-video call. Ta busy met iso na busy ak met ti trabaho. At daan so na ti talo nga anak, ngem separated iso na iti dati nga asawa na kasin. At apik di atap kun nga dasabali na. Tano aping nga manmanunak met laeng nga i-chat. Dito yung met ayan ko kasin kat adda agar-arim kanyak nga Arabo. Saan met nga agdakkel ti agwat ti tawen mi. 31 ti tawen ko kat 37 met ti tawen ti Arabo. Uray imbagak nga adda boyfriend ko dita Pilipinas kat dinak met sardengan nga armen kasin. Kanayon pa gid nga mangted ti regalo kanyak. Ket uray bagak nga saan na mabaling nga relasyon kami tadyak kayat amay dayo akti pamilyak iti mabayag a panawen. Makaurno ang laeng ket di ket makaurno ang laeng ket agfurgudak ton dita Pilipinas. Tanarigat ti maya dayo ti pamilyana. Narigat ti kanayo na maililiw. Kailiw ko launay dagiti naganak kanya. Ngem kunana kasin willing ka no iso na sumurot kanyak. Ken agnaed dita Pilipinas. No aklunek man ti ayat na kanyak. Isun sa deti ti ko na ti kantan nga riribok ti biyag ko. Uray bagak na saan ako na anawaya ket dinakmet asardengan. Iso ang mariribukan ti panunot ko kasin kasla addamet ten mariknak ken ko anan. Addan marikiriknak ket kadeto'y Arabo nga agar-arem kanyak. Ngem kasano nga rod tay nobyok dita Pilipinas. No agpaka-praktikalak met. Et kasla kayat ko nga aklunen ti ayat to'y Arabo. Tangamin adda mabalin ti pamilyana. Kunana pa'y kanyak nga no kano awatik ti panagayat na sumurot kanyak dita Pilipinas ket agnegosyo kam to kano. Ngem magilgilti ti riknak kasin iti nobyok nga agururay kanyak dita Pilipinas. Kasano nga roden no namnamaen nak. Angim kaslamet laawan ti time na kanyakon. Isu dayta ti pakaburiburan ti panunot ko kasin isu nga naitured ko met nga ing yasideg kada kayo dahiti problema tabareng no matulungan dak babaen iti balakad yo. Anya ti aramide kasin balakadan dakman please. Iti agyaman Twinkle Little Star iti Middle East. Twinkle Little Star iti Middle East. Nakakabsat di papagayam mi ya.
Adanis so na itinub yung separated nga talo iti anak na. Dito Pilipinas. Iti Pilipinas nga natalawan na. Babay ni ti kayat naman iti agsapol iti sa Bali nga napimbindas nga trabaho. Bueno kayat na iti lumong aumet. Oy, data yon. Agpili tayo dito yan. Manok sa pula, ay manok na pula, no manok na puti. Ay hanga puti kayong di mesa ayang. Isit. Manok na itim. Abi di manok na pula kasi ti itlog na iso di itlog na pula no ka. Ay why na. Isot amo kami ni de. Aya, kapag na baga. White na baga mata manok takin itlog kunak. Hindi ko nakita ta tsinda hanggat pinpintaan da mo lagaya. Kasi nangor nga umadat ko lagit baka ti itlog ti tao dito hen ko na dalo. Apay isot na adat ko nada. Orehamos asin ang kanong. Aya, aman isot ko nada dati kaabay ko idirabi. Ado kanot naramanan na kasjayan na adat na itlog. Abay, kita namureng awan. Ngem di jang itlog kasi agin nuarti pick na. Diyos ka aya. Daba ka dakkel pa kito na jepik na daduma. Dakkel kata naling pa sumipit na wa. Isa no sip-sipitin na kanat obram nga rod ko na lagin. Isak mulko ko na. Kagatek ko na nagloko dati nga babaeng ko lang. Amuno ka top ra ko na ka. Api nga sipitin na ka. Api sipitin na ka. Ngamin tinopraak ko na. Ano nagloko? Ay, Jessa Ingrid, apo makaralit ka siguro dahil di kita mahilig ti manok ko. Manok na pula. Apo Ayan. Apo ni Mami Gladys Agkawili, apo daytan tay riribok ti biyag ko. Ate Teresita Andres kunana. Talaga, literal nga riribok ti biyag. Yes. Dati torn between two lovers nga kunana. Dati agpili sunan, dati nobyo na, one time na kenkwana. When deti agar-arem ken kuana nga kayat na nga iti na pintas abiyag ken kuana namo na ta single pet. Ngem deti mesa medyo anusan na lang sakripisyo lang basit deti agong na. Ayang. Agala mahilig tinaadat na deti nagasang deti arabo. Apo Diyos ko aya. Masursuro nanto tagdigos na datoy kasin. Aya? When. Uray kasin. Aya Pilipinon to pa Ilocanon to pa madina pa masursuro. No talaga nga kansay. Aglalo kit agapot arabo. Amman ore damagim ka digiti taga Middle East digiti OFW at Middle East. Amuda mapaniknikan da deta kasin. Ore agdigos da kadigdigos da rumwar la tanga rumwar di angot da. Gapota pagbalinin da chicherya ti sibuyas kasin. Kada sili ko nam. Sili di kita no anya kami di kang kanem kasin. Iso ti rumwar yata. Iso nga ti angot ko ket purta alsem at na alsem mat kana ti kang kanek na ka. Apo. Syakit dati na abgad ti nabgad. Wen ataka tayo nakmangan tin abgad. Ang imitat na nabayag basitin apo. Iso walawan angot nang kasi. Delikado nga ron da biglang maangot da. Ni kapangpangan na ko na da siguro. Riribok ka talaga kasin ko na ni Mami Teresita Andres. Ayan. Apingat na kami aya nga di kita ket ore hanga kasi nga barat kit adulat di kita mangriribok. Yeah, iso nga alwadan tayo di kita magre-rebook ti biyak tayo no kwa gagayem kay kakabsat Nay dati ni Marie Feragsak. At dati kunana dito yen. Kunana para kanyak narigat ti makirelasyon ti Arabo. Iti Arabo. Nang runa no Arabo kasi adda dagiti alagadenda. Ayan adda dagiti rules da dagiti law. Ayan. Maysa pay masapul nga Muslim ka. Wenno ti ag-convert siguro. Ken dagiti Arabo ti asawaen da ket relatives damit laeng. Ayan. Adamat lata digiti saan siguro digiti ma-in love mo. Ayan. Ket tatangamin ket adamat lata digiti liberated nga Arabs. Wen kasin. Agpanunot ka kaadwan ng Arabo ket atalang kinababaim ti kayat da. Agpanunot ka sender narigat nga sakripisyo ti amin. Malay ti kayat na sa unbad lang ni Marie Feragsak ni sabong ni Ayat. Ayan. Nga ti mostly siguro para kin kuana based ti experience na hindi ti Arabo ket dati lang kinababae ti habulen dati apteran da lalo ket Pilipina iso nga adu digiti madamdamag tayo nga digiti maabuso physically sexually maharas da ita Arab countries aya pero dalos belo sambat nga hangko nga generalize ngem adu nga talaga aya ti pagtitig
tikita dahil ti babae kasla ti gamit lang kuma. Nga mabalindalat ang anayin. Apo dito ako video no kakasi nga mabibuyag ta Facebook So, kada YouTube. Amin alalagi. Wen, madamat manatanda. luto ket mapan arakupen deti arabo nga ora iparit diyan agam syempre. Safety namet ti ana na baka Yes. no madangran di arabo. No pasarin no dito mangget siguro itulek ana Itoyek na latan. itoyek na latan. Sang alang-alang tibiyag na. Tapos uynan kasjay. Iso nga narigat ti biag digiti babae nga Dat di tanay OFWs ti na Middle East. Yes. At damat digiti maipatang ti nasisingpet ti amo na. Ayan dili nasisingpet kahit ko sa uno nasingpet ti inayaden na ti tamna. Hello Uncle Fernando. Big nakiktutak pa. Bigla pimiksa pimaspas ti pitik ti puso kasi. Tinayadin na dito. Agore kawi. Wahan kay ko sa inayaden nat agarem. Pwede. Di armon na matahanga ti gabot ka tulong kung wala lang ket ti mabalin na latang araanan ti rangsenen. Pagbalinin naman kayo arasawang kuma pag-arasawan lang tikita na. Wen, ayan. Ayan, thank you kandigiti 100,000 viewers tayo mga kasin. Ayan. Okay, ko na damat dito.